Hello ma'am. Ngasidi aina hojik leijiriba Japan gi Niigata prefecture sigi matangda mayamda share tawjage. Mafamje winter gi matam haitare ningtham thagi matamda un yamna tayo aduna ningtham thaje un jimadi screen shoi de tum tare aduga akhoi un tagi mafamje sigi mafamje sida thaba phause yam hawi aduga maming su chatle maming akhoi koshi hikari rice aina ko Japan gi maming yam chatpa phause sigi mafam sida Niigata prefecture sida thai aduga phaude natana sigi keno sida thaba keno sida natane akhoi Japan gi sake je si maming yam chatle Niigata gi sake si maming yam chatle mafamje Tokyo dagi charakna pung ani muk chatla leiba mafam neba aduga akhoi koi fish aina maming khwaidagi tang makhali nga je sigi nga je mafam hojiki Niigata prefecture gi mafam kharada sigi nga je phajana yo ai tare sigi uhaisina Japanese plum akhoi Japanese ta hairagana ume ko aduga keno ta hairagana Japanese apricot hairaga khangne si phajana dum pale keno gi matam da kalenda aduga Japanese ramen maming yam chale Niigata se seaweed yaure adudagidi yerum adudagidi soyum mai rang soyum yaure hawdong aliste aduga sine yerum ne moi Japanese style ni daikon yaure sino Japan gi koshi curry rice yam haw Niigata gi khwai haw sang ne sing makhan dai thong kana do wai tai aduga festival matam da sumai ni yole nga kha se yai ga street food kai Niigata prefecture gi sigi sea beach mafam je akhoi gi Japan gi port keno singi manung da khwai gi chaw mafam port amane aduga akhoi gi sidagi kitang chatlaga island amalai Niigata prefecture gi manung chan Sado island haina adu sumaming yam chatle aduga sigi mafam sina akhoi gi Niigata aquarium Niigata city da leiba Niigata sea hojiki sea of Japan hek matai da leiba keno ne ko aquarium amane sigi mafam sida leiba keno se akhoi gi dolphin ahan ba igi aina ahan ba Japan da lak matam da chatluba mafam ne sigi mafam je aduda akhoi gi dolphin show ma yeng adugi dolphin show do yam phajai adu sigi nga akoi bi da leiba nga mayam sigi keno da leiba mayam je round ama chatla matungda hojiki dolphin show do ado mayam yemina se sina penguin ne penguin moigi leifam keno sida ising da khoi nga khara thamme ko adugi nga sing adu moina far dum cha wai tare moi machinjak se dumain thabi
kéo như lợn. Ăn cho lắm à. さで騒いだ街をあの時のままの君が他の誰かと流してみる僕らは